Nunnak cangnak caan ṭha sunglawi te kin co ve a hmasa ber in na hming thangṭhatnak um tu seh. Bawipa Pathian nu, he hmun ah tlangphai te khai tu seh, khua thawn fang in nang in Bawipa kong hoi kilkhawl umpui ai. Tun nia caan ah Bawipa nangmah thangṭhattu hmun hmun thianghlim biakinn satu ah tumtahnak peitlanak nei tlang fang in khai tu seh. Bawipa nangmah a tumtahnak te famkim ruai ai, hlawhtling ruai ai. Tun nia caan ai tu seh ti bang ai. Ang le lungawi ngai Bawipa nangmah hnenah aa pumnak sungen program, nangmah thangṭhatnak program caan ṭha sunglawi kin hmang ruai man khai na hming na thangṭhat tlang i in. I Pai Pathian nung he mi cang suak tu ai. Sum le saw tam ngai botu a bawmtu te, hmun dang ram dang ai umtu, Sweden lam tu seh, Australia lam tu seh, Canada lam tu seh, Bawipa a bawmtu vek seh, insang pumpak nunnak te hrangah khai tu seh. Bawipa he hmun in sawm in sa i ing. I Pai Pathian nung nangmah biakinn satunak ai. Bawipa pumpenak i bang pah in a bo a heunak te bu mah le tampui in Bawipa nangmah hoi fuk in lo pe sak tu lai. I Pai Pathian nung cuti bangin a per a mer a sia bawnnak cang ah khai Bawipa nangmah hlawhtlinnak te kin lo pe sa in Bawipa hmailam caan ah khai tu seh na na pha per ben am am tu na te le fa insang pumpak nunnak te na khai tu seh. Bawipa cangtlang thil neitu nak tinah khai na rau le ciang in kong hoi kilkhawl lo pui ka hram law. Kin kutsamnak ling sawn tu Bawipa nangmah pha ber kin kim sa ruai tu le na kut sawng ah ap in kin luang tan tu Bawipa Jesuh Khrih hming sawng in tlang ing Pa Pathian nu. Amen. Sawmngennak te kan ti hmasa i kin pe ṭeutu kin Pathian hming thangṭhat in tu seh. Kin caan pe le sang a si khaw. Tun caan ah khai kut le ke thawn Pathian thangṭhatnak in tikcu le caan hmangtu in tlangphai mi nemte pawl Khrih hmin sawm in si. Kut beng in caan la a si. Kin pe tu ngai tu kin pek sen kuma Pathian hmui kum tu seh. Thil hai hnak um lalai le hai hnak khan dun tu lalai sing le biakinn puainak ca tin, Yangon ai um tu kin nani Sui Hlei te innsang in 5000 kin pe sal. Ciami lo khai pakhat hai hnak um lalai le ciami tu paisa tlukruai kin um pang le khaw 1000 ma, 1000 tlukruai kin um pang le sing, pairuai kin um pang le sing khaw tu home ben fang in i hmun ah langthil paisa 1000 a pairuai um pang le sing ciami he ning than bet le sal. Tun caan atu Pathian thunung thawn pawl duhnak caan in caan hmang tu i sing le Reverend Kong Ir Bawi Khrih nin sawm tlang i sing, kut beng in cang tlang a si. Pathian in a ni le fa ziang lai caan khal in theihngilh lo i, zing thar a suah tikah a thluasuah thar in coter i, ni le thla a liam tikah a duhdawt zaangfahnak a thlum sinsin i, tuzing caan ah minung mi khua kan phannak le lai kan relnak le kan saduhthahnak a kimter i, Tlangphai Khrihfabupi a hngilh dah lo i a duhdawtu biakinn thar thluasuah tein pek i cuih sung ihsin amah hmin sunloih thangṭhat theinak ding hrangah tikcu le caan siseh, damnak caan ah in petu hmaisa bik ah kan Pathian a min thangṭhat in ko seh. Amen. Tuzing caan ah kan zaten ruat tlang dingah Baibal Cathianghlim hmun hnih ah ron siar ka duh. Hmaisa zawn ahcun tuiṭum kan biakinn catlang tar a simi Haggai bung 2 cang 9nak ron siar ta ka duh. Cang 8 in kan ron siar ding. Leilung tlun sui le ngun hmuahhmuah cu ka ta an si. Biakinn thar cu a hlunnak in a nasa sawn ding i, cutawkah ka minung pawl ṭhansonak le hnangamnak ka pe ding a ti. Cungnung bik Bawipa in a sim zo a si. A pahnihnak ah Habakuk pahnihnak siarnak 20nak ka run siar ding. Bawipa cu a biakinn thianghlim sungah a um. A hmaiah leilung tlun mi hmuahhmuah cu dai tein um seh. Bawipa cu a biakinn thianghlim sungah a um. A hmaiah leilung tlun mi hmuahhmuah cu dai tein um seh. Pathian in thukham ciami Cathianghlim a si. Kan zate hrangah Pathian in a thar in thluasuahnak pek hram seh. Amen. Tuzing caan ah hi vekin Pathian in thluasuah sunglawi zetin pekmi ni sunglawi ah biakinn on theinak le amah biakinn thar sungin Pathian sunglawi thangṭhat tlangnak ah Thuthang ṭha phuang suak ding i caan ka rak ngah hi caan ṭha, caan sunglawi damnak caan ah in petu Pathian hmin ka thangṭhat i, tuizing caan i ra suaktu nan zate par khalah lungawinak sim cawk lo ka nei si ti kha hmaisa run sim ta ka duh. Cumi thawn pehpar in biaknak kawhhran i kan cangvaih dan thawn pehpar in February in thawk March, April tiang kap tiang hrawng khi kumcem khawmpi tuah laifang a si. Cucu biaknak cio, area cio siseh, peng le ram siseh, convention pi khal siseh, MBC lam khal siseh, kan pehzom awknak khalah cuih pawlkomnak pawl cu kumcem khawmpi meeting tuah in tikcu le caan kan hman laifang a si. Khalam kan sim le kawhhran biaknak lam ihsin cun January, February, March, April kiangkap hrawng hi cu man lo lai caan Pathian in sunlawinak ding hrangah meeting caan khawmpi hman caan in caan kan hman ṭha an rak si deuh ṭheu. Cuti vekin tuiṭum LPA ram sung i a ummi kan thazaang a simi le LPA ram sung Pathian in sunlawinak ding hrangah thlazacamnak thawn, peknak thawn thazaang suahtu Tlangphai Pathian in hngilh lomi nan si. Pathian Khrih tuni caan ah nan tuah nan ṭuannak ah thluasuah lo pek i ram sung ram leng i a ummi kan u kan nau kan te kan fa tla an suahsemnak Lairam, nu le pa le pi le pu umnak hmun le ram Tlangphai hngilh loin tlangtlang in Bawipa i thluasuahmi hlawm aw khawm tlang in a biakinn thianghlim kan sak tikah ṭhehsuak in onnak tikcu le caan program kan tuah tikah zunglam hi siaherhnak thawn tu, tlannak tumpi thawn in rak sawmmi kan theih tikah kan lungawi ngaingai ti kha run langter ka duh. Amah belte cu tulaifang kan sim zo vekin CBC he tuzing caan ah hi vekin Pathian in caan ṭha caan sunglawi in cotermi sungah hmun tinkim a rami siseh, hi Khrihfabu sung a ummi nauhak bik in upa bik tiang Bawipa i thluasuah in pekmi a tlang thianghlim sungah tuizing a hmaisa bik Pathian min sunglawi thangṭhat tlangtu kan si vekin hi Tlangphai Khrihfabu thluasuah pe i amah sunglawi thangṭhat tlang theinak ding hrangah biakinn mawi te le ṭha zet sunglawi zetmi sungah caan a hmangtu kan si vekin cuih thluasuah a petu Pathian sawntu in a tlang thianghlim sung i a ra thlengtu, hmaisa bik i hmun le i ram i a ra pal a ra thlengtu nan zate tlunah Pathian hnen i a rami lungawi hnangam daihnak thluasuah tinkim pumpak nan hnen ah thleng hram seh ti hi hi hmun ihsin run sim hmaisa ka duh. Tuzing caan ah Haggai Thuthang Ṭha siseh, Habakuk Thuthang Ṭha sungin thazaang run lak ka duh. Sersiamtu kan ti reromi hi a nungmi Pathian a si ti hi kan zate Khristian pawl i kan theihmi kan zummi a si. Pathian cu sersiamtu a si, kannih cu sersiammi kan si. Cuih sersiamtu cu sersiammi nang le kei kan um lo lai khalah umtu Pathian a si. Cuih sersiamtu Pathian cu kan um lo cingin um thei a si. Leilung tlunah nang le kei in sersiam hlan khalah siseh, thingkung ramkung, leilung boruak tinkim a sersiam lai, a sersiam hlan khalah umtu Pathian a si. Cuih Pathian cu Semtirnak sung kan zoh i kan siar tikah leilung tlun i thil umdan a sersiammi kha a sangsang tein Ca Thianghlim sungah fiangte kan hmu. Cuih sersiammi pawl cu sersiamtu Pathian in umsan men le tansan men i sermi, sersiammi kan si lo ti kha Ca Thianghlim sungah fiangte a lang. Ziangruangah tile Eden huan ah a sersiammi Adam le Eva a rak ret tikah zanlam ni nem tinten tulai cun kan sim le, nan tho ṭha maw? Nan dam maw? Ziang nan bang? A ve ringringtu, a lainatu le a ngainatu Pathian a si. Cuih Pathian cu sersiammi minung pawl cu zanlam ni nem ten Adam, Adam tiin an hnen i um a ngainatu le a sersiammi pawl amah thawn pawlkom i um tlang a khiar ringringtu Pathian a si. Cuih Pathian cun a sersiammi pawl cu nitin an nunnak ah a kilkhawi, a kilve i Pathian kha ziangtik lai caan khalah sersiamtu a sinak thei in ziangtinkim in neitu a sinak kha sunlawih thangṭhat ih upat pek duhtu Pathian kha a si. Leilung sui le ngun thil le ri lei thei lomi Bawipa ih a rami lungawinak kan zir ngahnak tlang thianghlim si hram seh ti hi tuzing caan ah Pathian thu thawn thazaang kan pek aw si thawk sisehla Pathian ih thar in thluasuahnak in pek sak hram seh. Amen. Aw, tun caan ah, tun caan cu Bawipa zan hmangnak caan caan hmang tu si le, cia mi hlan ah, siate pai sungah Pathian thangṭhatnak hla in mek sen in la nambat 18nak, Jesuh thinlung in na itnak, tinak la sang a si ko cia le hmang in, siate na kun le pha ti dan in, hong din hoi ding tu. Lo kin cawl zet uh manin Pathian thangṭhat tu in kin caknak, kin awka te suai ding Pathian thangṭhat tlang a si ko. Cia ben fang in sabit ti, sabit zemtu tu le sang zemtu tu te kin thangṭhatnak lai ria. Sabit zemtu tu ah Sia Benjamin, Upa Ringlian, Upa Van Sang, Sia Biak Nai Piang i le tu i. Sang zemtu tu ah Upa Zing Zing Pa, Upa Cung Khen, Saya Sang Neu, Upa Lan Bum te i le tu i. Tuihsun caan ih kan hman dingmi Bawipa zanriah hi nang le kei in rundamtu kan Bawipa Jesuh Khrih hmang ding ih in cahtami a si vekin ziang kawhhran, ziang Khrihfabu ti um loin Pathian ih rundamnak a co ngah zotu Bawipa cu i rundamtu le ka Bawipa a si tiin a pom ih a zum ih himnak a la zotu kan zatein hi Bawipa zanriah hi hmang tlang dingah ka lo sawm. Cathianghlim kan run ngai tlang ta ding. Ziangahtile ka lo zirhsinmi thu hi Bawipa ih hnen ihsin ka ngahmi a si. Bawipa Jesuh in amah an zuar zan ah sangdom pakhat a lak ih Pathian hnenih lungawi thu a sim hnuah a hleuh ih, "Himi hi nan hrangih ka piakmi ka taksa a si. In theih ringringnak dingah ei uh," tiah a ti. Cubangtuk ṭhiamṭhiam in zanriah an ei ṭheh hnuah khuat khal a lak ih, "Hi hai cu ka thisen in in hminmi Pathian ih thukham thar a si. Nan in tinte keimah in theih ringringnak ah tuah uh," tiah a ti. Thla kan cam tlang ko pei. Cungnungbik kan Pathian Bawipa, na fale hi in duhdawt in lainat ih na hrangah misual mimaw si cingin nunnak kan cosuah theinak ding hrangah kan ai ah thihnak tuar in thisen luangliam in rundam kan si. Maw Pathian, nangmah ih ruangah rundammi kan si ti a zumtu a pomtu na fale pawl, tuzing caan ah nangmah ih in cahta vekin na taksa ai ah sang in siseh, na thisen ai ah sabit in siseh, maw Pathian, hmang tlang ding kan si. Na fale tuzing caan ih kan hmanmi hi minung mi daan ih tuah vek menmi si ko hmanseh, nangmah in in theihpi hram awla in cohlan sak hram awla, a hmangtu ding siseh, a zemtu ding, a ṭuanvo neitu kan zate nunnak ah tuihsun caan ih nangmah in cahtami Bawipa zanriah kan hmanmi hi pumpak kan nunnak ah sullam a neimi a si. Nangmah hrangah sunlawi thangṭhatnak co theinak ding hrangah kan tikcu le caan le hi kan hman dingmi hmuahhmuah tla na kut thianghlim ah lo hlan thar sa in, rundamtu Jesuh na min in thla kan cam duhmi kan Pathian. Amen. Sangzemtu pawl hmaiah hmai na lak sa. Hi thu ka ngah dan cu hitihin a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih in amah an zuar zan ah sanglawm pakhat a lak ih a phelh hnuah, "Lak uhla ei uh, nan hrangih ka pekmi ka taksa ai a si," tiah a ti. Tuihsun caan ah Bawipa Jesuh Khrih rundamtu in, "Nanmah ka lo rundamnak ka taksa ai a si, hmang uh," tiah in ti vekin zemtu pawl in zem ding ih kan co ngah hnuah hmunkhat te ah kan hmang tlang ding. Keyboard awn mawi in zem lai ah in rak tum sak ding dah ka ti. Co ding a si nain co lo kan bang le ṭuanvo neitu pawl in in zem ding ih kan ti ṭheh ding hmang tlang ding. tlang a si i, Bawipa kan hrang i a tuarnak ruangah rundam kan sinak ruat tlang in, Bawipa Jesuh Khrih i ruangah kei hi miluat ka si ti ruat pah in lungawi ka si hna fawn. Thlacamnak. Cawmmi kan Pathian Bawipa, kan nunnak neitu, na fale pawl hi nangmah hmaika in chuan mi borhhlawh kan si. Na ṭhatnak le na zaangfahnak a cohlan lo kan si lai caan khalah, duhdawtu Pathian, nangmah sawn in kan hrangah nunnak in pek i, na sersiammi na fale pawl hi nangmah hnen i kan thlen sual theinak ding hrangah, kan hrangah na tuarnak ruangah luatnak a cotu kan si tiin a theitu pawl, na fale pawl tuzing caan ah na taksa ah hi sang kan um tlang. Tuzing caan ah na suahmi na fale pawl taksa lamah ṭawnṭaimi kan um a si le, nangmah i taksa ah kan hmanmi hi sang thawngin damnak caan ah Pathian na sinah ka rung lang hram aw, dam lo pawl an damnak ah cang hram seh. Nun derdaimi pawl hrangah maw Pathian, nangmah nih nun thazaang an conak ah cang hram seh. Maw Pathian, hi kan hmanmi hi pumpak kan nunnak ah nangmah in duhdawt zaangfahnak i a thar in thuk sin kau sin kan theinak ah cang hram aw sehla, na hna kan ṭuannak ding hrangah thazaang in neihtertu sullam a neimi ah cang hram seh. Kan sinah na kut thiang nih a kan lo hlangter sal. Runawtu Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Sabit zet tu hmai ah sual in Bawi Khrih min in lo sawm. Zanriah ei hnak hnuah kan Bawipa Jesuh Khrih khuat hmai lak i, lak uhla in uh, mi hmuahhmuah an sual ngaithiamnak ding hrangah ka ṭhenmi thisen a si, tiah a ti. Curuangah kan sualnak, kan mawhnak ngaithiamtu Khrih kan hrangah a ṭhenmi thisen a si, ti ruat tlang in, zemtu pawl in in zem ṭheh hnuah hmunkhat te kan hmang tlang ding. Zem lai ah keyboard in ka sualnak zei in thiam maw timi khan sak te in tum sak ding tlang.